Up inna Young Crooks, outside like all time, inside like sometime. Yuh done know seh, yo, Richie deh yah. Yuh see, pre. Always. Yuh see. Yeah, man. But mi been a see couple subscriber a street. Yuh see mi? And dem a seh, yo, Odaine, yuh stop ride a bicycle. Yuh nah put on more stunt video and nothing. Yuh see mi? Yo, guys and girls, memba seh, yo, we are grown folks now. Yuh see, pre? And we nuh have no more time fi idle, so we haffi go out deh go work di money. Yuh see mi a seh? And do weh we haffi do fi do di right thing. Yuh see it? So yeah, man, so whenever we get di chance, we jump pon di skate dem, yuh see it? And go road. Yuh see, pre? So reach pon dem skate deh. Yuh see it? Yeah, man, and see my skate, yeah. So right now, we down a town side, yuh see mi? Cyaan do weh unu do. Circle. We cyaan do weh unu do every day pon bicycle again, yuh see it? We haffi go out deh go mek our own, yuh see it? We nuh want nobody a gi we nothing, we a big people, big man. We haffi go out deh go work di money, yuh see mi? Cyaan mek stunts tek over our working time and we just siddung so and turn.